D'Madame Bley, Däitschproff am LGE, huet zesumme mat hirer Klass an dem Dani Jung en Theaterstéck op d'Been gestallt. Die Maschine steht still baséiert op enger englescher Kuerzgeschicht, spillt an enger alternativer Zukunft. Wéi si dat Ganzt op d'Been gestallt hunn, gesitt är lo. D'Theaterstéck huet op der Gare vum Belval ugefaangen, wou d'Spectateure vun de Schüler empfaange gi sinn. Fir dat Ganzt méi interaktiv ze gestalten, kruten si dunn Sécherheetskostümer a Masken ausgedeelt, fir soumat Deel vum Theaterstéck an dëser dystopescher Welt ze ginn. Gestart huet dat Ganzt dann an engem klengen Nieweraum, wou déi éischt Persoun schonn op si gewaart huet. D'Geschicht handelt vun enger Mamm an hirem Bouf, déi an enger alternativer Zukunft liewen, wou d'Mënschen keng real sozial Kontakter méi hunn. Si kënnen nëmmen nach mat Hëllef vun enger Maschinn kommunizéieren, déi hiert Liewen zu engem vereinfacht, mee awer och kontrolléiert. De Jong probéiert verzweifelt Kontakt mat senger Mamm opzehuelen, déi sech komplett vun dem neie Liewensstil vun der Maschinn iwwerzeege gelooss huet. No engem digitale Gespréich bréngt en et dann awer fäerdeg, seng Mamm dozou ze iwwerrieden, eng Rees op sech ze huelen. An dës Rees huet d'Publikum dann och matgemaach, andeems si mat engem Bus bis op déi nächst Location gefuer sinn. Hei treffen sech d'Mamm an hire Bouf dann an heen erzielt hir, dass en eraus an d'Natur gaang ass an e probéiert si ze iwwerzeegen, sech net méi vun der Maschinn kontrolléieren ze loossen.